Hoile bi mon toh sweet like sugar. Pastor hoile bi etu gana toh bishi hunibole mon. Heart, Phugo Puro aro Zenwan Konyak nishina, Bonathan Y Kikon nishina, Mister Tali, Mokokchung Chang. Hello everyone, apni khan sob ke Blessed Youth Sunday greetings ani ase. Aji laga message tu particularly youth khan karne ase. Etia apni, apni laga kam sob chari kena, mobile games bi nikhili kena, aro alag entertaining videos khan bi eku nasai kena, Isor laga kotha hunibole aha karne, Jesus pra apni ke blessing dibi. Hoile bi apni mobile games khilia aro alag entertaining videos khan sa karne Jesus pra apni ke blessing nidibo enika koa nahoi. Ami bi time pai time te kitiaba te games khili thake. Ekbar toh moi la maiki ke, moi la wife koa, tai ke mobile games te thik pra moi harai dise, Ludo Kings te. Cha khabole mati ase. Aro Naga artist Alobo Naga, aro Dreams Unlimited, Mister Smile Diary, aro Sanap Lamtur, M Imsong, aro alag bishi ase. Tai khan laga videos khan bi ami bi sai aro bishi enjoy kore. Moi kobole mon ja toh, aji Youth Sunday laga naam para apni khan etu Isor laga kotha ekta hunibole aha toh Jesus para aro blessing dibo enika kobole mon ja hi ase. Aji laga topic toh youth kun kun nijor laga appearance aro abilities te confidence nai taran karne ase. Youth kun kun inferiority complex develop kuri kena ase, tai khan karne ase. Aro God pra ki bisare etu laga kobole mon ase. World te youth population toh 7.8 billion ase 2020 census te. Aro Austrian psychotherapist Alfred Adler tai pra koa toh manu sob logote etu inferiority feelings toh ase. Mane apni ekla nohoi, hoile bi etia 7.8 billion youth sob logote etu feelings toh ase. Aro etu inferiority feelings toh bimar ekta nohoi, mane mental health disorder nohoi. Hoile bi etu feelings toh ketia apni la life te borta hoi jabo, etu time te etu bimar ekta hoi jabole chance bishi ase. Etu inferiority complex toh ketia bishi hoi jabo, apni para apni nijor toh useless, eku kam nai enika bhabna kuribo. Apni para apni nijor toh eku kuribole naparibo enika bhabna kuribo. Aro apni para apni nijor toh kun para bi moi ke morom nokuribo naki enika bhabna kuribo. Etu inferiority complex toh ekdom dangor subject ase. Aji ami khan ekta part cover kuribole try kuribo. Specially Nagalandese youth khan para generally develop kura inferiority feelings ekta duita kobole mon. Example like, ami toh tai nishina study te bhal nohoi, fail bi hoi thake. Ami toh tai nishina sundur nohoi, tai nishina handsome nohoi. Ami toh tai nishina boga nohoi, kile koila nishina eman kala ho. Ami laga figure toh kile tai nishina bhal nohoi. Tai laga figure toh Coca-Cola bottle chutu la nishina. Ami laga figure toh Coca-Cola plastic bottle 2 liter nishina. Ami laga chuli toh steel wool nishina. Tai laga chuli toh eman silky ase. Tai laga face toh eman smooth. Ami laga face toh pimples laga factory nishina. Tai laga height toh eman lamba. Ami toh morning school assembly te hodai first te khara kuribo de. Ami toh mota khan para bi propose nokuribo naki? Ami toh maiki khan para bi admire nokuribo naki? Ami toh bia kam eman kurishe, sin eman commit kurishe, Jesus para ami ke morom nokuribo naki? Aro etu nishina bhabna bishi thakibo. Etu nishina bhabna kure khan para apni, apni nijor ke bishi choto banai dibo. Apni low self esteem aro lack of self confidence, anxiety disorder, feeling of uselessness aro unwantedness, etu nishina develop hoi jabo. Kunuba toh depression bi develop kore. Hoile bi psychologist khan para koi, etu feelings khan toh unrealistic feelings ase. Unrealistic feelings karne clinical treatment toh alag procedure thake. Aji moi apni khan ke biblical treatment laga kobole mon. Hoile bi clinical treatment aro biblical treatment laga first step toh same thake. Aro etu first step toh apni kun ase etu bujabole try kore. Biblical treatment te first question toh etu ase, God para ki sai? 1 Samuel chapter 16 verse 7 te enika koi, "But the Lord said to Samuel, "Do not consider his appearance or his height, for I have rejected him. The Lord does not look at the things people look at. People look at outward appearance, but the Lord looks at heart." Sunat Lamtur laga gana nishina. Chehra to biya hobo pare, hoile bi mon to sweet like sugar. Pastor hoile bi etu gana to bishi hunibole mon. Heart, mon to bishi important ase. God para bi mon hi bisare. God para apni sabole kinika ase, apni ki ki jane, aro apni ki ki kurise, etu nasai. Hoile bi God para apni kinika ase, enika hi lage. Example kunuba kobo, Moses, tai to stutter thakise, mane tai khota kura di a, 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 enika kore. Hoile bi God para tai ke Israelites khan ke freedom dibo karne tai ke leader select kurise. Jesus laga disciple Peter, tai to ekdom short temper thakise. Jesus ke thuribole ahi time te dao olai na soldier ekta laga kan kati dise. Miriam, Moses aro Aaron laga didi to gossiper ekta thakise, hoile bi tai ke prophetess banai dise. Zacchaeus, tai to height khata thakise, Jesus to tai logote bhat khaise. Saint Paul, the greatest missionary of all times, ekbar tai murderer thakise. King David to adulterer, Rahab to prostitute, Abraham aro Sarai to bura buri hoina thakise, hoile bi tai jun para generation start kuri dise. John the Baptist laga ama Elizabeth barren woman thakise, mane bacha napai, sob para hasai de, hoile bi tai John the Baptist laga ama hoise. Lazarus to muri kena 4 din puchi thakise. Apni kile apni laga weaknesses aro limitations khan count kuri thake? God para tai khan ke use kuribole parile apni ke bi use kuribo to. Tai khan para, "Oh, ami to height khata ase, ami to bhal para bi khota kobole napare, oh, ami to adulterer ase," enika kurina buhi thaka nai. Tai khan bi weaknesses to thakise, hoile bi tai khan etu weaknesses ke tai khan la life jitibole dia nai. Etia lockdown time te Naga talented youth khan bishi ola huni na khushi pai ase. Tai khan ke bi congratulations di ase. Naam ekta duita lobole mon. Zenwan Konyak nishina, Phuvo Puro aro Zenwan Konyak nishina, Bonathan Y Kikon nishina, Mister Tali, Mokokchung Chang Baptist Church laga nishina, aro bishi thakibo. Tai khan bi unrealistic feelings te mon di thakile, aji etu success tai khan napabole thakise. Aji apni inferiority complex kunuba develop kurina thakile, etu biblical figures aro etu Naga youths khan para inspiration hobo ahibi. Kile mane God para apni to ki ase etu nasai. Hoile bi God para apni to kun ase etu hi sai. God is not interested in what you are, but God is interested in who you are. Apni kun ase aji hudibo ahibi. Apni to apni hoa karne God ke thanks dibi aro unrealistic feelings ke chance nidibi. Give thanks to God for who you are and do not give room to unrealistic feelings. God bless you all, and once again, have a blessed Youth Sunday. Amen.